Атана, айтыңыз өз адыны? Мен адым Зира Хусейнова. Қаншы жылда тұрдыңыз? 22 жылы 17 үйінде. Насыл тарақта? Деревня Бьюк-Янкой, Симферопольского района. Йо, о жителінде айтыңыз там? Долған ерім Бьюк-Янкой. Айтыңыз? Мрамырлы дейдер. Қач мәлі бар дейді? Мәлі, жұхар мәлі бар еді, таш мәлі бар. Ташхора бар еді, біз ташхорада отыр едік. Аша мәлі бар еді. Жұхар мәлі, таш мәлі. Ташхора дейді, ташхора и аша мәлі. Үш сәрі, ішке болынген. Балабан көйеді? Бек өле балабан дұғыл еді нанды. Қач айлы? Бір 280 дәрі қадар адам отырады. Немелері квартиралар мен ойла, яң болған. Нечін өле адын қойдылар, бұйық яң қой? Қайдан білмен өне үш бұл. Недір бұл яң қой? Яңы, яғында құйылған екенде уақыты яғында шыққан. Колхозынады яңы құйет еді колхозына. Анда кем яшарды, насыл қалқ? Татарлар, көп татарлар еді. Татарлар? Қырым татарлары. Йоқ, тат, яда ноғай. Біздің халқылар бар еді. Ноғай дөгір біз немей халқы. А сіз насыл халқ саясыз? Біздер сенкер бір айын сайдамыз. Не ноғайымыз, не нұтат. Не ноғай, не тат. Өлес. Айтелі кімге яқын? Тіліміз енді кімге яқын болға жақы үш қанады. Не хма, а не метеге, я война, не те дни, где тоже ничем блин, мне не любили. Я не вот, я не буду ранить. Анда нашел этот Тбилиси Озен бар. Озен не ми вари данда бу Ахмет. Ахметик деген бір Озен бар еді. Ашама, Ашамали, тап Ашамали, Ахметик деген Озен. Ахметик дейдер оғада. Да, насыл өзенділер. Башқа дүгір бір шахметек бар білем башқа. Чешме, белгі құй. Чешмесі біздің ташқорамызда чешме бар еді. Чешме, чешме. Ады насыл? Чешме қорасы. Чешме намасы еде қартанай чешмесі дейді ұға. Насыл? Еде қартанай, яша еді анда, не далеко. Онын ұзақ еді, анда ұтыр еді, оның бақшасы бар еді. Оға сон о чешмеде оларға атмыс сөтеді, да? Сон еде қартанан чешмесі дейдік оға. Чешме қорай, чешме. Насыл білесіз анда ерлерін адылары Көйдеянды? Көйдеянда да тәвел бар еді. Насыл? Тәвел. Етіш тәвел үшін неме дейді, Краснолесье, что ли? Сон неме, Кирсхонды. Тесхонды, экитаж, анда руслар, экитаж, экитаж, анда руслар көп яшайды, тавелді де гректер көп яшайдыдер. Тесхонды да татарлар еді көпісі, татар, Тесхонды деген көйде, Тесхонды. Анда да шын адамлар көп, аз екен анда көп адам жоқтыр дейшінді. Да, насыл көйлерін адыларын білесіз, от, вот эта долина, насыл ады бар еді, бұл? Бюкенкой көй дұры, онда. Е, вот это Мамыл Султан. Мамыл Султан емесінде, онда неде Верят көй бар еді. Насыл? Верят. Верят. Бұл насыл тарафты? Мамыл Султанға кеткенде, онда төпеге шығасын, мақстан яғына. Сон Қызылқоба, Чауке, Алышта елында Читтүрге дедер бар. Чауке. Чауке недір бұл Чауке? О да көл. Бұл құшын ады? Құш бар білер? Құш, ек. Да, насыл бар. Сон неме бар едіндар. Үзен баш. Су баш немесі бар еді, су шыққан ел бар еді. Не дейді шуға? Епсіз яқшы білмеймі, оны біле айтайым білгенім айтарын іште. Перевалмы дейді, өзен башын янда анда
Өзен башқанда су шыққан, барабон бірне бар еканда су шығайды, су шығайды. Біз яшығымыздан да хоран таларан, амнен бар айдық барып, ады хакет едік анда барып, өзіміз примусын алайдымызды аш пішіріп, анда ашап ады хакетіп отырайдық. Өшім, өзен башын емесінде, ана шу немеде. Өзен башын есінде. Аян. Аян айтым да, по-моему, да? Аян айтым. Аян да бар, аян. Аян ана шу, аян ана шу, аян ана шу, су бар, неме су шыққан кер, аян. Аян? Өзен бар деген? Су шыққан балабан, анда бір неме япылған здание, анда түбінде, анда су шыққан. Сөмір, амына сулар кер анда. Байлар. Пайлар. Пайлар юк. Билмейсиз? Пайлар. Пайлар некен уйер, пайлар білмейм. Білмейм ол. Ангара. Ангара, да, ангара бар еді. Ангара, анда военнер көп болдыр. Келедер, воен ангара дейдер анда. Ана, қызыл қоба, қызыл қоба, ангара, аян, сондан, ана шөліне, язған шиерің башқасында. Саушан базар. Тавшан базар отты, елде синемеге келкенде да, алышта кеткенде тавшан базар болайдан да. Тавшан базарды едлер, алышта елында, алышта бармаздан ебер. Сон уяқта немедер ана, шума мова деген темірші алышта районлар бар ебісі. Ахмешітке кеткенде насыл көлер мүлкін көрмеке? Ахмешітке Мариян неме. Маму Султан, Ескі сарай, Тотайкой, Тақта жәмі шыда язла, неме дейдер, Арстун үштейм бірсін, рус жасын бейдер. Тақта жәмі, Мазинка ванда руслар көп отырады, руслар. Жолман. Жолман. Насыл? Жолман дейдер едер, бізді жолман дейдер. Жолман? Жолман, аха. Анда больница бар еді, біздің Мамсултанова анда больница бар едік. Поликлиникасы бар еді, жолман, аны. Көресің бе, сен білесің, мені яқшы білесің епсін. Шымхай. Шымхайын айттым да, по-моему. Айтмадым, Шымхайда ән ұя қалышта кеткен елға еді, оны анда бұнда Мамсултанның сон Шымхай болайды. Ой, Шымхай. Марина сіздің, или Мазинка? Мазинка. А Марина? Марина, енді мен Марина, Маринаны перевалин дейді оғадан Маринаға. Йо, Ахмешітке келгенде. Ахмешітке келгенде. Анда насы өзен? Шықай. Әлі мұна шықай. Салғырсу келеді, аңдан ұяқта мұна келеді, салғырсу мұнанды сенкер оқырсу. Сіз білесіз, аңда өле ерлер бар де, аян көйде. Белбек, отар. Пішен айыр. Пішен айыр бар. Неме, біздер, неме, аңда пішен айыр сон тасау. Тасауға біз барып агороса шедік. Тасау? Тасау. Тас? Тастау. А не дырбу тас? Тастау, че оре-оре бір агарут сашуға ер оданда. Хырлар бы хырларын агарут сулчмай, анда хырлана сашамыз, ол шилер өзіндер өзі болып чықайды. Хартоп, соған, оре мұсыр болай сашу едік. Яшығымызда анлайын, ана текарам білемепсін. Азиз елға. Азиз елға. Азиз елға, анда білмейін. Ахмет, Ахмет, Ахмет тұрда, Ахметек. Азиз елі содыр, Ахметек тұру. А сіз қачын жүй елға жүй тұрдыңыз, Янкойде? Әне, біз 35-ші елға жүй көтірдің қанда, сол көріп, мен білмейм дайпысын, білмейм. Сіз 35-ші елі бабам өлді, біздің бабам өлді. Колхозда еші еді бабам бір қатшылар, 30 сенесі мен 29 сенесі колхоз құрылды. Сон колхозда еші еді бабам, аннан колхоздан бригадыр немеді, колхоздың бригадыр немесі еді. Бағыда тәвел бақшасы бар еді, тәвел бақшасына бригадыр болып еші еді анда. 3 жыл еші еді, 3 жылдан сон кетті баша яққа еші, кірдішке, әр еші болып еші еді тауда. Екі таш. Екі таш айттым да.
Айттым, айттым, айтта жаттым. Экитаж мұна деді Красно Лесия дәнінің олар айттым, да, экитаж дедіміз да. Экитаж айттым. А, айттым. Қызыл қая. Қызыл қая енді тақ. Қызыл қая. Тау, тауға табасын, тауға барасын. Қызыл қая сон... Қая неме... Бір неме шықта бар. Анда барып... Жия едік неме. Нанелерден клубники барайды, язла кетеді, Қызылқаядан, Қызылқая, Джайляу, Джайляу, Джайляу деген ел барайды. Джайляу? Балаған. Қызылқая? Қызылқая. Қызылқая, а клубника насыл ажап бізім тілінде? Дерлер бар едің да, чайды, Қызылқая дейді, Қызылқая бар. Йо, бізім тілінде клубника. Клубника неме? Хайнерес. Насыл? Хайнерес. Хайнерес татарчасы, хайнерес. Хай? Нерес, хайнерес. Барып кемеде бір... Это кырмызы өлі, земляника. Да, земляника. Ипачық. Уфач-уфач. Бұл Рашиды бұл он. Хан. Хан. Хайерес. Хан. Хайерес. Хайерес. Терес. Хайнерес. Насыл? Хайнерес. Хайнерес. Хайнерес еді. Хайнересге кетеміз деп, өзімізге қолқалар ала едік. Банкалар алып кетедік, джип келедік барып, яқтан талдан. Аға, мантар. А? Мантар. Мантар. Сіз насыл айтесіз, мантар? Мантар, мантар, мантар. Мантарға не дейдер, оға білмеймін, мантарға не дейдер. Жия бізіңіз, ел? Мантар аша бізіңіз? Талда барып. Не дейдер, оға... Қызылқа, неме. Ана неме болау, япырақ-япырақ ол, кислы, кислятина дейдер. Мен татарчанды көп, білмейм, нервішілер көп, нанды көп, яшамағансын, білмейм, істің көп. Анда болғансын, яшығымыздан онда қазір. Ағамында медисутта оқы еді, о каникулға келсе, сон бара едік немеген, ашу хайнерес жима кетедік жайлы барған. Қызылқая. Аван ішу. Не дір бұл? Қызылқаян янда бір парша ерді бұра, аван дейлер оқады. Аван. Анда да мұна шүшілер болашты. Айланма. Айланма, білмей, айланма. Қанылы елға. Оларын білмей, ойық, мен білмейм оларын. Қыбыз. Оларын білмейм бұл. Ажаның қыры. А, өліше, е. Қаранылық тау. Тау қаран. Қаранылық тау, тау қаран. Сыны қыры. Қығына пүчен айырын білем. Талтайып немені іште, іште тастау пішен айыр, жейдені деп, сөне теледі, несін жия ал деп, іште тастау, біздің тастауымыз тастау дейлер, болада пішен айырлар, екі ерге бөйлекен әу, тастау біздің яқтайды, пішен айыр бұяқта неме яқтайды, мұна өп түпе яқтайды. Іште тастау пішен айыр, яқшы ерні бөлде ал деп айдады. Керек ерге өзің сачып, әр бір шүйіні жиды ал дейді. Қартана, айтыңыз, насыл адамларын білесіз көйден? Әнді олар өлділер деп сұбалы. Ну, кемін білесіз көйден? Мұна білем, Рифат Мұстафаев, ол комиссар партизанска қаряда болы. И партизан отрядында үй ақты болды. Рифат Мұстафаев. Шемсадин дейдер ол, Шемсадин екен фамилия шынды. Шемсадин Рифат Мұстафаев деп язым. Мұртаза ханы білем. Кем ол?
Мұртаза қауыда өт партиян еді, да? Хау? Хау, деді, елдір олар шын, елдір. Олдылер еші зенгті өлгенлер немеде. Шы немсе еркеген вақытында оларын өлдіргенлер партизон немелер деп. Олар не еді, да, коммунистлер еділер. Оларын өлдіргенлер олар. Мұна, ну, мені ек, мұна өл. Да, кем оны өлдірділер? Да, кем баранда? Февзи деген бір баланы онда өлдіргенлер. Февзи. Фамилиясын білмейм ола ке, а? Февзи. Мұна неме де білі оны, мұна үш. Сайды де біле мұны, оны бір ағасында оңды өлдіргендер, Сайдені. Ағасында адрешт ағасы. А, этот, варады көйде, лаға құлар қояр дейіз, ел? Не? Лаға қояр дейіз адамларға. Насыл сіздің қоншыларын адылары? Қоншымыздың ады, мен қой, біздің қоншымыздың ады Сары Сейін бар еді. Сары Сейін. Бізді отыр еді, соны көшіп кеттілер олар еді. А сізде адамлар насыл олар? Оле? А, йо. Мұна, мен дайын, мен дайын. Онда одайын сөйлер жоқ, біз мұна насыл болса, қанда келеді, оле немелер, но ғайтата, но қайлар жоқ деді. Кариш, мариш, сай солдар жоқ деді. А башқа көйлерді? Башқа көйлерді, башқа көйлерді. А сізге ананыз айтмаз деп, бұл ерлер насыл тарихи? Еу, ананда ойлы бір шия қабер жоқ деді, мам Султанскөді білмей бір шия қабер. Ах, бабаңыз? Бабамда десен 47 яшына өліп кеткен. Біз, бабамыз бізге бір шия деді, лақыр дед, меге қорқайдымыз бабамыздың янына. Бабам өзі, өзі бір бөлі медресе күтірген екен. Ады насыл? Үсейін. Ази Усейн, бабасына да Ази Усейн. Ханда? Ази Айя Усейн. Ханда бітірді медресе? Мұна шы Тотай Койде бітірген. Да? Тотай Койде бар еді медресе? Медресе бар екен, анда бітірген. Тотай Койде медресе болған. Ах, ған, бұд зару, доғырым? Доғыр айдалы салығын берсін ал. Тотай Койде, Тотай Кой. Медресе болған екен анда бір вақыттар бабам оқыған бітірген медресені. Қалыс шарт шықты тек арақ. Айтыңыз, көйде жәми бар еді? Жай. Екі, үш және жәми бар еді. Юхары мал еді бір жәм бар еді. Ташхорада бар еді бір жәм. Ташхора, біздің яқты бар. Бірден еді орта, орта мал еді. Мектепің енді. Мектеп бар еді? Мектеп бар еді. Мектепің енді аз бар еді. Ана о, неме жәмі де бар еді онда. Сембілет қабырды бізді, сембілетін школа. Башқа көйлерден келіп, бізді келіп, оқы еділер балылар. Оқы жетен соң біздің еліміз бала балан еді, 8 дәне 8 комнаталы еді. 2 комнатасын оқы жетен япқан еділер балыларға. Чөлден башқа яқладың келер еді, анды оқыма келер еді. Оларды бір яттан, бір соң бір елдерден дай келер оқыма балылар. Оларға аны Екі комнатасын общий жилье япқан еділер. Екі комнатасы сельсовет болды. Екі комнатасында медпункт яптылар. Екі комнатасында да өзіміз жасады. Балабан еді көйлер үйіміз. Ажи бабам рәметті ажирікке барғанда. Яя. Ажи яя ашырып. Фамилиясы. Ана ой. Бір вақытларда бай екен. Айтыңыз, мезары бар еді көйде, жоқ? Бірде не мезары бар еді, жоқ, неме мал, аша мал еді төпе табында. Бір мезары бар еді. Сіз башташларын көрдіңіз? Баш. Башташ. Башташ. Башташлар, жоқ тұрғанда үшін бір шық алма? Жоқ, ол вақытлар. Көрдіңіз? Насыл еді, форма, насыл? Сол керек, тайын, да бөлесін, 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 бөлесін. Да, төгерек, бөле, төгерек, япқан барды. Сонда бөле ұзылаған бар, өле. Башташы өле көрген еді, башқа ұзылаған. Ана сол язылар анда? Өзлері язылған енді, мен арабша білмейм, оқыма, мен білмейм. Анда язылған фамилиясы язылған, доған күні, қайда доған, кімінің баласы өле язылға еді. Арабша язылған, доған жылын... Сіз араб білмейсіз? Мен арабша білмейм. Ана сол білмейсіз? Өзіміздің латин тілін оқытық, біз 7-ші классқа жек. Латин? Латинский язык.
И возьму златин, и склатим с вариды, он ухланит, и пизу он ухадых. А это нас хартана Азиз Варади Иер, Азиз. Азиз Лирм? Байрам, сиди на сол Байрам, Хадырлес Варади? Хадырлес, я поедет немедер, немедер, я попнете, да. Хадырлес, Варади, Хадырлес, неме я поедет, не шум. Халахай, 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 дела. Халахай, она воно кубики дай не те, но хорозу воно ягни нечи япада. Халахай. Халахай едет. Не япад. Халахай, она на сон утник дай япа пшири. Сон хода визги чхара едет, котира не мета, не анчай. Салын жаққа еді бізде, праздниктерге салын жаққа бара еді, качель. Качель япа еді. Качель де бар еді. Балбан качелер япа еді. Ташқорада. Качель. А наврес бар еді? Наврес? Үреші аңламай, білмей үреші. Үреші жоқ. Дервиза. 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 Үреші ер, білмей. Үреш япа едіңіз? Күріш болады еділер, байрамда бір күрішке балар екені, бір қасынай балар, адамлар күріш шықар екені. Қанда? Бізде білкен көйде бір немі бар еданда балдан бір ер, анда күрішке шыға еділер. Кім ерде бар? Адланда білмей мен оларына, мен көп оларын немеде көйде яшамаған сон білмейді бар. Сіз коммунист? Когда-то коммунист. Ой. Тура хадаш елардин. Тура хадаш танятыды, кетме керек талинге. Эпімізна борджымызды, ярвы ешін білмеге. Айдын, айдын, айды, душман алдына. Айды бұтыр дүнья инхилабына. Айдын, айдын, айды, душман алдына. Айды бұтыр дүнья инхилабына. Бах, архардаш, Эркуле, ищи колин олькеса, Безерона, Орчусымыз, Ого, майер, айех. Бах, архардаш, Эркуле, ищи колин олькеса, Завод осы, колхоз осы, біздер оның оқчысы дейді, ішегі немесіште рабочысы дейді, оқчысы. Адам нас ойырлар бар еді, о вақытлар? Камсумол кәйір бар еді, келген кәрші шапкесін, рубашқасын, кел, камсумол кә. Келерлер бізге Симферополден. Келгелер, ана Симферополь сүреттер. Айқыныз, насыл ер камсомолка? Келген камсов, келген есір шапкесін, рубашқасын, сарған аскер құршағыны камсомолка. Сарған аскер құршағыны камсомолка. Бір елінде винтовка, ем патрон, бізін сақлайш. Душмандан камсомолка. Ана башка блин был. Куплиды нели, ай, уақташы. Машалла. Уникальный шедер белесіз. А партизан ерларын белесіз? Партизан. Сіз дағда түштіңіз? Не, мен Ялтада оқы едім. 39 мыңға, 39 сенесі Ялтаға техникумға келдім, фарм техникумға оқыдым, первый курсқа, второй курс, третий курсқа енді, да 30 октябрі оқыдық 30 курста. Ондан соң енді Штинкеру пілген емселер келді деділер, біздің техникумын қапаттылар. Біз бір қаштане студенттер бардық немеге военкоматқа. Ялтын военкоматына біздің добровольный жіберіңіз жеңкер ұрышқа дедік. Бұл военкам бізге бақты қарады, өйші малады еді, дағын еші учиса деді. Сон бір қаш бақтан, сон тоқтат отырды да, сон деді айды, нанында Симферопольден армия біздің армия келезек деді. Олар доғырыс мұнда Ялта келезектер, Ялтадан Севастополге кетезектер, анда қошылы, оларға қошылы доғырыс Севастополге кетіңіз еді. Так и мы делали.
Мене говорить. У вас творил от Крымская ССР, да, была? Ага. Крымская ССР. Да. Это вы как в своем государстве, да? Да. И защищали его от фашистов. Да, да, да. А сейчас, ну, никуда. Бұрысай майыны болам, вот өлей. Вот олақтар Вилли Ибраимов. Ана оларында атқанлардан еткенлер Вилли Ибраимов бар екенде, ақастан елер. Кем да? Хайруллаев неме бар, ана қызы бар онында, Хайрулла. Изет Хайрулла, о да. Қызы мұнда? Қызы бар онында, Қанда? Мұна бұр, мұна мұнда. Бетім домен, втором этажы, Хайруллаев. Орышырық? Шағырайым, ну вот телефонна бар, айтайым мен сізе. Айтырмайын келіп, қызы, яғни бүгін көрдім келі оны. Хайрулай, Изет Хайрулай. Сон, сіз женке бардыңыз? Ана сон, немсейдер, неме, армия келген сон, біз қошылдық, бір 5-6 дәне қыз студенткалар. Татарлар? Руслар да бар еді, татарлардан 2 дәне мечтан еді оларды, яқшы білмеймін, мен асналы мен бардым. Сіз о вақты бары? Ана шырларға қошылдық кеттік, жаяу кетеміз бір елді, яғыш машина кетеміз, тоқтайсын бір елді, 2 күн кеттік, 2 күн кеткен сон, келдік, Сингару, Севастополге келдік, 30-ші, так, ноябр, 30-ші октябрге жек оқырдық, 4-ші октябрде кеттік, 4-ші ноябрде кеттік, 4-ші 5-6 октябрде, ноябрде анемеге бардық. Севастополге бардық, сон біздің распределить етілер, ана кім қайдан емес студент етмеге іштіп. Керек ясышын япай, келдік Севастополге, башы анда бомбят, бомбят. Прямо, бомбы неметін шаресі жоқ, встреча нетелер, бомбы кетелер. Сон мені қойдылар перевязышын кабинетке, мен перевязышын кабинетке ішедім. И раненерін кетірер, балалар, ақтай. Севастополь. Ахьяда? Ахьяда, и Ахьяда. Кетіре раненерін, бұрсын аяғы ек, бұрсын қолы ек, бұрсын ярасы ек, бұларын перевязға етіп отырдық. Біз перевязға еттеміз, напа жоқсын, я керек тәйінді бір барфлер. Елайлар, епсі, бір яқтан бамет етер, бір яқтан тревога бере, қайшын бірді қаяққа тревога бара жақсын, бамет нелерін япа жақсын, перегез япа жақсын, перегезге япа берер, тревога барсын, сон анағы балылар да қалалар, яралылар, епсін қолар, яра, ханара, аха, нетте. Олі өтіп анда ішредім перегез үшін кабинетте, бір месе сад бар еді адында білмей, ады Соня. Әрінеме деділер, оның гибрайке деділер, білмеймін, көп лақыр дедім, білмейдім көп лақыр дедім. Өне, өне, үш едім. Сон бір қаш вақыттарда сон, немен, бронепойыз немесі бар екен. Разведкалары, разведкалары бар екенлер немеге позицияларға, кетекенлерді позицияларға, вражеске позициялардан барып, деділер немелері, нетеді, тапылар қайда, қайерден неметі, где находится это, вражеский отряд, вражеский ребеді. Ана сону кетіреді оланы. Ал келеді, айтады, бізге бар, вана, сон бе, мен дей бронепойызда ішірейін маңында развер, лейтенант, Буденко, лейтенант Молчанов, олар бюрекені разведка етіп, бір тапалар кеде вражеский нелер бар, позициялар бар, оларын тапып келіп, дала жететер бронепойызға да, сон бронепойызға кете, нәйті алшыларын ерлерін бар. Так вы, значит, в оккупированном Севастополе были? Да. А потом что, когда потом немцы же взяли его? Немцы взяли, мен там еще, а у нас он все равно да, работала в аптеке. Корабель в стороне 27-й аптеки работала. При оккупации? Да. Азы седмолаке. Лодки пониже заведующие аптеки. А вас не эвакуировали на Кавказ? А, хотели эвакуировать. Не было этого. Подводные лодки Кирижик Дедлер, Молотов мы подводные с Кирижик Дедлер. Они же знают эвакуировать МЖДИК, мы знаем, что они Сакен, бронепоезд неса. Командир. А евреи? А евреев не метели, просто курим, жил ларичный варн, не верен, а кетели.
аях, немелерны, архаларна, нелер бар. Звезды белые, что ли, черные звезды. Севастополь? Севастополь, и хранили. Ладно. И вашу эту подругу расстреляли? Нет, она же здесь жила, в Севастополе была, я ей не была. Так ее во время оккупации так и не тронули? А что? Она скрывалась так? Нет, она тоже работала в аптеке. На Севастополе, да, большой аптека, да, не аптека, если... А что, ее никто не выдал, он не сказал, что она еврейка? Никто ничего не... Сурмана, почти кем были, таким были. Она не носила звезду? Нет? Нет. А это моя русская, она. Я с ней вместе училась, в третьем курсе была я в Ялте. Она вот, а потом я еще не дянгюли, еще не вахна, была кередом, у меня не имею. Нет, не пригласите. А системе до нас дянг вахтлар койги хайтмаха? Наски тизиким сон седа мина или мина заведующий сайтам да мина им языке тизиким. А родители, у вас аналарым бры бульмимен, что я в каджинке буланму да. У вас бульмидер мина. Агам да Рамит, агам да Энер Усейнов. Тоже он не знаю, они бар в сурае кинер, да Ялта галышта бары кинер. У вас в немелер кетлер, атырнеге кетлер, партизан кетлер, студенттер де пореде пайте кинер, уларға, ореде пайте кинер, партизан. О вақтлары Хорантада қаш бала еді? Бізім. Мен екі дәне қардашымны олар да кішкенедер уақты жинкалмайлар оны. Ағам медицинста оқиеді. Медицинский студент. Усейнов Енвер. Мен айтқан едім сізге уақытының фамилиясына, по-моему. Анда карточкалары бар, он первый деп 40-й год. Медицинский институт. Усейнов Енвер. А это сіз насыл этот Диляра аптеке сойылыз? Диляраның бабасы? Аты насыл? Бабасын айтын, абылайдың дайы. Анамы ағасы, доңыш анам ағасы, доңыш ағасы бар, аға қадыш, ағасы, аңладың? Сіздің бабаңыз? Мен бабамды өгіл, мені анам, Диләраның бабасы бір доңышы. Анаңызы насыл ады? Ана Усейнова Лейля. О, бұйык яң көйлі, яда Мамут Султан? Ну, ана доған Мамут Султанға жүрі-жүр Симферополь, а потом... Диляра Аптен? Диляра Мамусы. Бабасы надо? Аблямит. Нет, Аблячим. Аппазов Аблячим. Фамилиялар Аппазов-то уланы. О, Аблячим, Аблячим дайымыз обызын. Анам доңыш ағасы, ең бүйік ағасы Аблячим дайым, Реме дайым, Апкерім дайым, Решит дайым, Риза дайым. Алты дәне оғлан екен олар. Үш тәне де қыз екенер. Мамы Сұлтанда доғанлар. А, этот, Диляра Аптен анасы насылады? Диляра анасылады Мерьем енге. Алыштылы? Алыштылы, алыштылы. Мерьем енге, Фазиле енге, олар Мерьем, Фазиле, екісі бір доғмыш екендер, екісі де бір доғмыш, анашы доғмышларға шыққандар. Апкерім дайыма шыққан бұл бірі, бұл бірді Фазиле еңгенде неге шыққан? Апкерім дайым, апкерім дайым Фазиле еңген апай, ахай. Мерьем еңген, Абләкім дайым апай. Доғмышлар бұл екші екен. Соның арналары бар еді, хатана бар еді. Оның адында ұмыттым да адын екен, әрділері. Фазиле Аптен, Фазиле еңген, ахайын асыл. Апкерім дайым, а бұл керім дайым. Фамилиясы Аппазовлар кетер. Аппазовский кодлар елер олар. Ең шумамыстарына бір бай Хорантадан екен. А не, о вақытлары татылар? Алғаны бір-бірлерін да, таш болғаны алғаны. Так, ұзақ да? Ну, ұзақ, бек ұзақ да өлі, дұғыс, ордыс, доғыры, ек, мамысылтан, ел, дұғыс, дұрыс. О вақытлары өлі қаршы да? Қаршы да, қаршы, значит. Көрбек күллер бар. Көрбек күл бар анда, да, шума бар анда, ұяқ, темірші бар. Дейм, көрбектен келер де қызлар,
büyük yan koyuğa. Kepiye derim anlarını gelmeyin, bilmeyin bunları korusun. Biz ne kör bekülde soyumuz var et oturaydı, bilmeyin. Yüzüm ketireyler, arabanın da ne metip ketireyler, satıp metip ketireyler. Siz bilir söyle sözünü, agride. Kiyik yüzüm. Kiyik yüzüm? Bilmeyin. Şum. Şum bileyim, aç çalma bileyim. Aç alma, tavda bulaydı ana bize. Nasıl aç? Açı alma. Açı? Alma, açı alma. Tugerik soğuna şılayın çıbı alma. Tugerik bir yaz. Son kirtme. Kirtme de kiskene tavda bulaydı onlar naşı hepsi. Ona şılayın. Tugerik. Kirtmeye başkan. Son muşmuğla bula. Muşmuğla diler. Ufak muşmuğla çıkar. Ufak ufak bular. Öyle küskere çıkıp geniş. Terek yerde bular, yollar boyanda tavla ketkende. Oğuz koten. Oğuz koten. Nasıl siz aytesiz? Oğuz koten ne medisin de? Nasıl aytesiz? Oğla bular. Men aytmayım onu, bilmeyim öyle şimdi. Şipovnik. Şipovnik kim? Şipovnik öyle oğuz koten derim. Şipovnik kim? Siz nasıl aytesiz? Şipovnik ki ne mi? Şipovnik, şipovnik. Çay. Çay yapalardı. Әлепшін бір кедің бұрын. Ит бұрын? Ит бұрын, ит бұрын шипоуни деген. Насыл? Ит бұрын, ит бұрын, ит бұрын, ит бұрын. Ит бұрын дейтек тұрсын да, ит бұрын. Шипоуник. Мұнадайын, мұнадайын болау бар, алшы мұнадайын. Гоген. Коген. Білмей. Фындық бар еді. Фындық. Фындық, ана фындық бар, ришк. Siz bilirsiniz evet, çiçeklerin adlarını. Ben onların adlarını, ben çiçeklerim meşe zanimayız, ya ne znayım. Yo, Bardi nasıl başlar? Ahana. Bardi'n başlar, da, nasıl da, çiçekler? Da, şarana, gül çiçeklemeler. Ağbardağ. Ağbardağ biyaz ola. Sonra neymiş, adlarını tam da iyi bala, menin aklıma Hamed'e uşu dedi. Нелевше. Нелевше болайды бізде, нелевше болайды. Мұна шығарды. Бұ не? Ақпарда дөгі ма? Бияс. Сары. Сары сойым. Сары білмейсі? Чечения ең әдесі? Білмейм. Барды епсіма, мен оларын білмейм. Білмейм мен оларын. Ақпарда болайды, нелевше болайды, нелевше кетедік тауға. Тоже специально жима кетедік алла. Нелевше қалдеме болар. Сыңығы цвета болады. Гугуч ең әде? Гугуч. Гугуч. Драндафил. Білмеймін, өлі шеген білмеймін. Мен білмеймін, оларын ақ. Білмеймін, өлі шеген. Ақ паста. Ех. Білмеймін. А вот одуванчик насыл әді? Одуванчиклар сирек. Йо, одуванчик өлі. Сары өлі. Ай, білмеймін балы. Оларын білмеймін, мен өз шекенім, мен шеге занимасы. Ех, білмеймін өші. Өлі әді. Айванларын тұтар дейіңіз? Ойде. Айванларын бізді, айван біздің өзімізді сұғырымыз бар еді, қойларымыз бар еді, тауықларымыз бар еді. Сен ача! Ача! Кем? Баяршник, білмейсіз? Баярка. Баяршник, не дейді, білмейін де бар, нефсатларын, неме дейдер бар, ғаным. Анау, мұшмоладыр да, баяркасы. Сон атшер неме болмайды, не дейдер оға. Кесінке, кесін. Шуларын кесесі, атларын дүрмейдер. Мен білдім де, ай. Печи, әді, атқылақ. Атқылақ, атқылақ, ана кесін, атқылақ. Ананы сайтыр дейсізге, бар қызым. Жим-жим кетіреді, бар кетіреді. Ақыл оды бар кетіреді. Ана шы атқылақы бар еді, біз оны сол шорба қойайдық, я неме япып жіберек демесе, оны ішін байды күртіп қойайдық, өрекшік. Ана не? Ә? Нане? Нане де болайды, е, нане де бағаны, сен бұршы білесің, сен да. Мандалаш. Мандалаш білмейм, өрекшік білмейм. Хапын тұзылық. Йоқ. Ана сол тереклерін білесіз дағда, тауда? Тағда шым терегі білем. Емыш вермеген. Емыш вермеген. Әй, қайдан білем мен бұларын бағым. Кокчал. Оланы адыларын. Емен. Емен тере, ешбетсе білем.
Имен терек времеш мексик блимам, а мен улар нен асыз, мен улар нен занимас етмедым, не интересовалась я с ним таким мешал. Да? Яхша. Белки айванларын селген отларын белей? Чем белей уларын? Йох. Этот айкнес халк насыл иш япар дикойди? Колхозы бізді, неме, табак салхоз, табак еді, түтін. Түтін көпсі түтіне займасы етілер, сельскі хазасын тоже немелер болайды, ана о, неме. Ну, неште, еш о. Боғдан арпа ар, мұқыла шүйер, боғдай ар. Не сашыла еді, сельскі хазасын. Сон бақша бар еді, бақша. Тавелді, тавел бақшасы дейелдер, ана шы тавел бақшасын біздің колхозлар. Бабам бригадир еді табе, табел бақшасында. Бригадир болып ішеді ғанда, үш жыл ішеді. Үш жылдан соң қарсал, кетті ішеген, ішемеді ғанда неме екті. Әр еші болып таулада жүрді анашы, екі таш тауларында. Қыл неме тауларды ұяқлады. Әр еші болып ішеді, соң қарсалғанда орасы, оны язда жылғасы бар екен бір бар. Айван асырап жылық бар еді? Айван қойлар, қойлар көп еді, колхозын қойлар. Шатырдаққа? Шатырдаққа тавиларын айларын шай елдер, ай елдер. Чобанлар бар еді? Чобанлар бар еді, асан чобан ақайын білем. А сіз білесіз, анда бар бимбаш хоба? Бимбаш хоба бар, анда бимбаш хобаға біз барған еді. Ино ішіне кірмеу қорқты қол әке. Бір бағы қайнері зима кеткенде, мұна бұл қибашуады қапысы ашық тұрап, немесе. Ішіне кірмедік, ашу бимбаш қобаның ішіне адамлар кіргенлерді, 1500 адамында ғайып болған дейділер, біз ішіне кірмеміз жоқ. Сол стул шыққан бір нелар бар еді, стул шыққан ерді, андан да сұл ала етіңіз кетір, айдыр, сұқ сапында. Арды насыл? Әмене байыр қосар, білмейсіз? Бекім шайдыр мен білмейм, бұларын азларын білмейм, бимбаш қобаның білем. Шында анда кетелер, экскурсия япайлар. Экскурсия япайлар? О вақтылары қорқар денесі бар мақа, қобаға. А Эфсанияны білесіз? Бұй Эфсанияны білесіз? Эфсани? Эфтани? Легенду про пещеру эту знаете? Бимбаш хоба. Нет, нечен бимбаш. Айталар шанда бимбаш адам кірген екен ішінеді, оандан ғайып болып кеткен деп өре деп айтқалар нешіп дейбен. А нечен? Неші болған білмей, сон шығып болмағанлар аңдан дейділер. Аңда ішін өрсен бимбаш хобаның құйғанлар, оң деп өре дегенерін білем, айтқанларына жүр. Башқасын білмейм, біз ішіне кіргеніміз жоқ. Қорқайлық кірмей ішіне аз дегесін, өле шеңчек. Қаралық. Берке айтыр ділер, бір масал, бір әфсане от бағылын. Чем білем, білмейм, несін бар, несі, несі бар, несі, ек, ол ешін, бір шын білмейм. Сізге анаңыз айтыр де масал? Анамда білмейм, енді масалы түркі құран оқып отыр еді анам. Құран оқы еді. Беш күнде беш намазын қылай еді, и еді кітап құнемен. Қыз вақытында ақайға шымалдан әуелді көрбе көрден бірдәне өжеп шеді тұтқанлар оның да оғыреткен оға арақшы оқымасын. Сайжи деген өжеп шеді бар екен ондай көрбе көрде тап яшығында болған шығы. Ақайға үйелмезден әуел оғыреткен әр құран оқымасын, оны құран оқып бұрық тұрайды өлі. Ауы вақытлары насыл қадынлар кейерді? Оғанда арбалдарының Уақытта қасым ұзан бір шығы. Зыбын бар еді? Зыбын да бар еді, әмен ананда зыбыны бар еді доғыры. Немелі кес, кеслер, батылқылар бар еді, кеслер. Фырланты. Фырланта. Не бір бұл? Фырланта, мұнады, инже фырланта шықылар. Яқшы фырланта шықылар бар еді, менде бар еді, бар ғайып болып кеттені бұлтты фырланталар. Ешкіден қалған анам фырлантасы бар еді. Бірден ескіден қалған яғыз шығы бар. Өзінде ашығында атап, үйіне жекте неметке құшақ. Құшақ бар, менде бар құшақ тұра, анам құшағы тұра. Да? Көстеріңіз? Көстеріңіз? Көстерейім. Құшағы бар. Анам рәметім ағаташап кеткенеді. Бізде үш құз едік. Елмазақтен мен ипагезе қардаш. Елмізден аз едік. Сізде қалды бұл құшақ? Ана, тұра, не вақыттан берді, менде тұра ор.
Siz buradan iyi sağ olacak. Sürgünlük kanda kordunuz. Nasıl yerden? Özbekistan'da. Sizin sürgün ettiler Büyük Yankoy'dan? Мен Симферополде, не мен Симферополде тұрайдым, Малабазар, Нуулисада. Тез емен анам, қысқардашы бар еді, ерменге. Оның анам тұрайдым, анда мен оқы едім, о, немеде, Симферополде немеде оқыды. Шесті месяцы курсар бар еді, неге, телеграфисты. При оккупации? Нет, еще да, до оккупации. Сіз көрсердіңіз музейге бұны? Йоқ. Бұл уникальный шелер. Конечно, бұлар старинные. Николаевские. Бомбра паяла жақ мені, ночі мен түс қотырам. Бірінгі берме деп қотырам баға. Есті алмаға сізді? Бәне шын ала жақ. Кем ала жақ? Бір апай біз барында өзі қоншы. Сатып ала. Бір кемшеге верменіз? Да. Бір кемшеге верменіз? Это огромная ценность. Да. Конечно. Ну, здрасте. Сизгения, а шамага бір шелер ёх сатас? Бар, шама шелер. А япманыз бір шелер бұл анадан қалған шелер. Анадан қалған шелер. Бұл бенлернен пара. Да. Бенлернен сізге мен айтим. Айтыңыз, анадан қалды бұл. Анама, ясу менен сон кем ала жақор? Кемге қала жақсон менен қызы ёқтыр башқамында. Міне, көресіңді бұлар, міне бұлар епсіңді. Міне бұл старинный епсанам шелері бұл. Міне құшағы, несі. А бұл не бұл? Бұл міне мұнда епшілі етке шелі, міне мұнда тұта мұнда мұнда. Керек еді? Міне фес төпесі. Бұл фес төпесі? Бұл миллион ларнен түрі, мен сізге айтем. Бір кемсе сатман, бұны керек музейге көстермеге. Мұнда татар музейі ба? Олар бұл изучат әді. Бұл фес төпесі? Бұл құшақ. А сіз білесіз, бұл не мұнда? Бұл не мен олар. Япырашықлар. Япырашықлар япылғанда еверден болған шүйлер. Бұл мұнанда тиелер тәпкені япылған шүй. Мәне, анам. Анамларды бай қорантадан екен әді олады бір вақытта. Көп шүйлер бар екен әміне, кесон еткен ақтағыз. Стесені сатмаға, маға сатмаға. Ну, сатманыз, мен айтем сізге, бұл бек әдет. Сенна, дезе. Очень ценна, очень ценна. Мына бұларға сүлік дейдер. Сүлік? Ага, сүлік екен бұлар. Ой, деп айтайды анау рәметті. Бір апа енді бектеп отыра, ақшасын алса кетір берешек, берем деп отыра. Йо-йо-йо-йо-йо. Да? Чатма? Сізде торынлар йоқым, йоқса? Торыным семейде өлешінім, бір дәне торыным бар. Бір қызы бар, оғылыма. Но семей. Йо. Стесені сатмаға мен алып. Да? Міне-міне. Торыларың барым, сенің балаларың барым. Женусы еще нет, еще не Ренат еще. Бұл фесін төпесі. Фес төпесі. Бұл екен көйде, бұл Мамут Султандан, да? Мамут Султандан, анама үйленгенде, үйінде анасы бабазлары бергенде, ашындай. Мұна бұл құшақ, мұна бұл құшағы. Қай жыл бұл бұны? Там хочу жил, хочу да я кизил сидро. Да. А нам юз яшны нет хоть яплар. Жена же сходно. Хочу да дигам бишел. Дигам бишел нет кини. А это дан. Сиз нас оглюкаете сиз. Я да алладжа. Фартук нас. Фартук фартук лан бельми мне фартук я помню. Йо.
Татар тілінде насыл ойжа? Пешмал. Пешмал татар тілінде. Пешмал. Фартук. Фартук. Пешмал. Әйелгі пешмалла дейсің істе. Пешмал. Амандания. Куфе. Куфе? Куфе. Алтын куфелері бар еді анамна. Біз Өзбекистанға келген соң ал кетіп сатып башадық та. Олен емесі бар еді, ұнжыры бар еді. 12 дәне сырадан еді, 12 дәне еді, 12 дәне неме. Инжи ұфа-шықпа-шық сұрып шықпары бар еді. Инжыра? Ұнжыр. Ұнжыр дейлер оға. Инжыр, ұнжи. Бәлкі зынжыр? Зынжыр, мен жырмыш дейін ай, өлі шырайды. Ұнжыр. Инжырды да, зынжырды да, цепочка. 12 дәне еді, 12 дәне немеді, мына дайын, 12 сап. Ескі Құран. Ескі Құранымызда қызымның үйінде тұрғанда бір анам Құраны бар, менде яң Құран, неме бар, қаташа. Амында не бар еді? Өй, мұнда нелері, не шо, не дейлі шоға? Науын? Неме, науында дүгіл бұлар екене. Табандырық? Мер, мест, мест, поти. Потклер бар еді, потклер шилер, шештір шилер бар еді. Насыл бар вязаны? Насыл айтысыз? Их? Их бар. Мих, них, них. Бару дайын бар мені, но бұдан ешіне, но не старый, новый. Ай, енді епсін тұқан бала, менің де қартайғансын башыңы бір шықалмай. Әне, өле. А еркеклер не киерді? Еркеклер чарық. Чарық. Чарыққа не дейдер оға білмей? Емінді. А, рубашка, қалпақ. Көлме? Көлмеклер, татар көлмегішті. Қалпақлар, татар қалпақлары. Қырқы немелі, қаралы қалпақ, көк қалпақлар. Сон дәне мұна өле. Бабам Раметтің бар еді, шиері ма. Ұттым да бар, ұттамын. Чобанлар не киерді? Чобанларын өзлерінің плашлары бар еді, чобан плашлары. Джиздан бар еді? Не? Джиздан. Білмеймін. Өле мұна? Білмеймін. Пычақ. Пысақлары немеді бірген шиер бар, да, өлі шиер. Көрмеді мен білмеймін. Қартана, айтынасы, насыл сүргін әттілер сізін сүргінлік ақында? Мен сүргінлік вақытында Сеферополі тізем яна отыр едім. Анда оқып бітірген едім, енді оқып бітірген едім. Ана сон, біздің неме Сеферополі осы армия келді да, біздің Қазбарға біздің жек қазбар еді да, мала базарыны пиат, ішінің не красы өлісасы дейлер оға. Анда армия келді, армиялар келіп отыр, анда отырлар, келілер оға, квартиралар. Не яқтылар, перепіс яқтылар ең? Перепіс бір шепін болар ең бізді, перепіс бір шепінлары ең. Армия келді, өзлері анда ашай ешелер, пішірер, ашайлер бұлардың несі, кім қарыша олса, әкірісіні бір сей. Сон екі дәне қыз берділер біздің квартамызға яшама. Бірсі Зоя, Зоя Бабаев еді, бірсі да Рус еді, білмейм, ана бірсі фамилиясын білмейм. Екі дәне, бұл біздің тадырғы немеді, сенкі неді, Бянгі Юрский. Мәне менің бұл. Ханда, сіз яш олғанда бар? Мәне, Бянгі Юрде болған карчика. Бұл қызының карчикасы, бұл башқа карчика. Бұл тадырғалар бұла башқа. Айтыңыз, сон не бұл қызлар айтылар? Бұл қызлар сон, біз ол қызлармен как раз айдан киноға кетейді еді, екісінен киноға екіміз, бір деймен Советский улицада неме бар еді да, кино театр, киноға кеттік. Адында білмеймін, нас кино болған білмеймін ола кем. Бардық киноға, кинодан қайттық, саат 8 едім, 9 едім, келдік кинодан қайттық, сон мен келдім, аз барды, балабан, стол бар, столың жанында немелер, армиялар отырғанда бірсі карта ойнай, бірсі ойнай, ойнай, мен оларын жанына келіп отырдым. Отырған сон, бір қаш вақыттан келді,
Birden neyse vas vızıvayı da mı durmadıydır. Sonra 20 barsam bir sıva tekit gelir. Akazvası eva kürbüt vas dedir. İki tane saldat. Vızmızı saldatlar. Сон мне я тоже дал такой приказ, деду мне дайте, да, вот это президент Верховного Совета Москва детер. А на сон пробегает немного, 15 минут дали срок, кто как смеет, что сумеет. Машина кетерлер, автобус кетер. Балабан машиналар, грузовой машина кетерлер, эки семья про грузовой машина ходит на бизнес. Студабекер? Ночью. Студабекер? Машина, она солмашина. Грузовой машина. Яхши, айтын, да. А наши машины рухуйлер, ал кетлер, лимеге кетерлер, вазала кетерлер. Вазала кетерлер, поезда отырдылар, поезда отырдык. Сон гетесіне мы сабасына кеттік. 8 раз. Мен вақтанда оқы іші едім, как раз Синчернемеден, Ялтадан келдім де, фарм техникумның 3-ші курсына мен справкам бар еді. Сон бұл справканен мұнда немеге Синчерополге, немеге студенту фарм техникум принимай деп язған Севастополь номер 1-ді. Бардым анда, бір-екі айлар оқыдым анда о немелерінен, 3-ші курсына. Йо, мен дейм, сіз уже выселение же говорит. Ана, ондан соң оны айтат жақында. Ондан соң ананда оқыған, соң ана айтам да енді, бұл балам, бұл ақ, балам, ана, бұл анам, бұл әптем шыршықты отыра, бұл келініміз, олар кешімділер енді. Айтыңыз, айтыңыз, этот сүргінлік. Сізін... Сүргінлікте отырды. Нафты, этот ЖД вокзал привезли вас? Кетізде ЖД вокзалы, мұнанда вокзалы, анда... Да, чок адам топлашы? Да, көп-көп адамлар еді. Барбалған поезд, сасы еші бір шегер, сасы енеткен күсеттер андай шығы болды. Ананыз қанды? Анам, анамлар, мен білмейдер, адам, анамлар Маңы Сұлтанда. Анам, екі дәне оған қатташым, олар білмейдер. Мұна бұл әптемде, о да баша ерде. Ағам нәрен отырайды Малабазарныңызды Симферополді, о да анан баша яқта кішкенер неге, неге. Мұрза чөлгімі бегаватқан бір яққа кішкенер. Біздің дайымыз, анамын қардашы бар еді, халық дайым, ал немеде отырайды, Қазанда отырайды. Сон біздің кетерлер мұнда немеге дай келді, Сырдарийск облысқа. Не, елда не көрдіңіз? Елда да, елдан да көргешілерің осынан айтсаң енді. Айтпанда неметмейсен, несіңіз. Өлерлер, өлерлерін түшіл, ташырайдар. Аш, йоқ. Тоқтатай бір бас, 5-10 дақы тоқтай, поезда тоқтай, анан аман. Чапасың, вяққа, вяққа чапасың, бір шияпа жұбығысың, аш пүрінбесің, ашта пүшір болмайсың, өретіп. Явас-явас, ашап, яшап, өзіміздің барған, болған шимыз бар, бір бас, оларын ашап, өрдіп, келдіп. Екі атада келдіп. Велика Ресеевка, станция Велика Ресеевка, Сырдарийск облыс. 31 ноябрь, неге, дян, майя, 30 или 31 майя приехали. И сонда шырлер біздің айна башладылар, яздылар, кто где, чем нас списались, ваш списались, списал заставить это, башлады сосадят, ма. Сон, біздің неме колхоз, Фельман колхозына еберділер, ауық кеді еберділер анда, яғызлар списыққа неттік сөйлейді. Телді колхозға, Фельман колхозына анда тамық бай екен, сұжақ! Берділер бізде бір комната, ну, өзбек комнатасы, өзбекісі квартирада. Мен тезем, и теземде бір оғылысы 3 жашында, ода мұнда яшай өршінді, оғылында, 70 жашын өршінді. Айтыңыз, сон не яқты бар сізге, өзбеклер не яқты бар? Өзбеклердің жаманшы көргеніміз жоқ. Біздің келді қанда сон неметтілер, мен шалышыма башладым табақсыз немесіне. Еберділер, нетпе керек, шапмақ керек немет, тамық шапмаға еберділер. Бір қаз күнлер табақ неметтім, шаптым табақ немесіне, несіз шоқ. Памық. Андан сон письмо язды қалық дайым, мұнашы қалық дайым, ол немеді отыра.
Казанда отреды, оны мектіп яздым. Еп, мыз алеуға ерді қадресімізін қайда болған бұрын. Осын бізге яздым, мына бұл қалырдайым. Казанда еді бұл қызы. Бұл мен ақайым, бұл мен, бұл ма ағын, бұл қызы, бұл апайы. Олар, ана өле. Кім комендант еді сізде? Комендант Озыров. Біз кегенде башта Озыров болды. Комендант Озыров. И сон бірқаш вақытлардан сон Самандаров болды. О, кем? Казан татар? Самандаров? О, немеде, өзбекче лағыр дейді, не знаю, немеде, самыр, өзбек дейді, он білмейм, ну, русше лағыр дейді көрсіз. Не яқты о сізге? Ұшы яқмады. Сіз имза езардың. На, немей, көжді, ақтадан апта, подписка сон мені бар, назначы сетлер, $10. Сіз көрдіңіз насыл халық ойлы анда? Сіздің яшаған ерде? Мен больницада іші едім. Бәу. Анда кейімнен больницаға бардым, документерім бар, полна справкаларым бар, что я работала медсестрой бронепоезда Железняковтина мужского флота. Сразу немеге барды, горздравға барды, Паркинск район горздравына, Норбаев Гулан Норбаев. Нұрбаев ғылавет болып. Бағы қалды месестер болып ішедім, Паркент район больницасында дежурный месестер болып ішедім. Біздің адамларымыз көп келеділер. Отечные, панносы, өліп өліп келеділер, рахметілер, Алла рахметілесін, көп келеділер. А кім докторлар еді анда? Докторлардан Ахмедов. Доктор Ахмедов Усманов, доктор Абдурахман Усманович бар еді. Ахмедов Закир Наби. Абдурахман Усманович? Узбек. Ах. Усманов Абдурахман. Абдурахман, Абдураманов еді. А чуфутлар ек еді? А? Чуфутлар. Қызлардан... Чуфутлар, чуфут. Чуфут. Өзбектері яқшы еді, өзбектеріне рамыз. Асыл бізге бір шын еметмейдер. Яшыған ерімізді де яқшы еді. Адамлар өлер де? Неде, насыл қасталықлар? Дизентерия. Дизентерия. Малярия. Дизентерия. Отек. Сердечный. Аралдай қасалар өлер де біздің больницада. Татарларымыз көп өлдірер. Бірі көрдім епсі көргенмен, білем ба? Еуларын епсі морг? Моргдан соң сойлары келіп алып кетедір. И сіз көрдіңіз морг ішінде? Андасын асын? Моргы барған жоқ. Мен балинсадын келіп алып кетедір. Бұяқта осын әделінемеміз бар еді. Покойни өлгенелер кері, анда келіп алып кетедір. Бұяқта. Морг көргенім жоқ. Чех өлді? Ба. Күнде қач адам? Ну, күндесін, бір ішті, кім білі, күнде бір 4-5 тәне өледі қалба, бары шайдады да өледі. Алдыларының де фамилияларын білмейм, епсін бір қаз, бір-екі тәнесін епсін де білмейм фамилияларын. Ахайлар келедір, аяқлары яра, ұшык, келіп өліп кеттілер, ахайларды жинкте болған екен, аяғына яра болған екен, бір тәнесін андарын аяғына өлетіп, өле өліп кетті о, рәметлі ахайда. А бұл кем? Бұл неме, әпемі бір техникумда, Ялта техникумда оқиды, пет техникумда. Онен ұқажыт еті кенер, екісі бір-бірден іште. Бұл армия алғылар, оны армиядан да ғайып болып кетті немегенісіне. Сталинград жекінде өлкейді. Татар? Татар. Адын асы? Шуғи езет. Шуғы езет немелі, Ялтасына неме көйінен, насы көйші. Ай, басылдан да бір көй бар, данда насы көй бір көйді. Дермен көй? Не, дегірмен дөгіл. Дере көй? Дере көй, дере көйлі. Шуғы? Шуғы езет. Пет техникум бітірді о. Пет техникум бітірген соң армиялар, оны служить етті, армияда Симферополь служить етті, соң оны армия жіберген, немеге жібергенер жіңке.
Неги Сталинградта джинкте анда он командиром был дизе. Она ну уж улета шуга ездит. У вахтвары ехали ли вот татуар, татуарнен и вленелер? Ногайлар, ногайларнен? Бельми, Ех? Бельми, У вахта... Татар, ногай татар, бельми, мене ехтар еды. А хазахларнен харышар ли? Харыштыр ли? Татарларым? Хазахлар, хазахлар асэдэн да хазахлары. Бізн немемізді, жаңы неде. Паркинт районда паркинти. Қазақтар. Сон сіз 10 ел спецрежим алды сізде? Он 2 ел режим алды сізде? Режим болды да. 12 болды, по-моему. Мен кегенне, сон біздің ана комендантымыз, мен көрді, что тикран немного, я же образование имею. Сон, военными япты мен. Вестидорник. Что это такое? Весь дворник озимзун янда улицага, он да не дома дворник был пришёл дворник. Чем бар, чем кели, чем кете уварну список, он каждый неделю список давала. Аля, море я. Как называется? Десятидворник. Десятидворник. Комендант ходил список, говорит, бая, она хочет жугачи, когда пришёл. Өсізге пара берерді? Йо, пара бір. Мен өзім шиедім, немеде Горбалинсада шиедім, да өзім. Өлі пара берді шиері ёфтіреді. Мына бұл мен Дилара. Мына Дилара, бұл мен ақайым. Диларочка, мына. А сізде байырфлар ёқ мұнда? Байырфлар карчикасы керек. Диларада бардыр, может, менде ёқты байырфлар. А сіз насыл ахайын көрдіңіз? Ахайым яхшы еді, спокойны еді, да, немеде болған, күріфте болған еді. Бұл Диляра, да? Бұл Диляра Апазова. Вот так. Бұл мен медработник бұл. Ап немеде ішегенде, на полторы ставки я работал в поликлинике, медсестрой и десантта работала, это заведующая, я медсестра, это чесница. Қашқаларым бар еді, көп қашқаларымды алып кеткені қашқаларды бар еді. Сон өтіп, Сталин өлгенде не олды? Сталин өлгенде де мен үші едім. 53-м год үші оның бір, марте месісті. Чем я сыйлаша, но мен елғаным жоқ, не елайым оған біз бұл. Біздің оғадар еметті бұл. Елғағымна ұшылар көп елай едер. Ожалар, бір қасаны ожаларын көрдім, елай едер. Адыларыны білмеймін, ақындарыны білмеймін. Bizim halk da ağlardı. Ruslar, Rus hocalar, Rus hocalar. Ama bizim de vardı. Bilmiyorum bizimkilerin körgenim yok. Bilmiyorum ben tanı körgenim yok bizimkilerin yıllarını. Öyle bu. Sonra da siz milli harekette iştirak ettiniz? Hayır. Anda. Yok. Вот хайтармах, хармгах, хайтмах чон. Мен урешиден займас еткен. Йох, мен білмейм, урешиден қартайған анайды мен. А, кем милли арекетте сізде штрак етті анда? Кемдер бар еден ба? Сізін яшаған ерде? Тосын мен білмейм, кемдер бар еден. Білмейм, тосын. Урешиден да йоқтыр еден. Сізден ақша топламадын? Зип, зип алған еді, бұрқаш керек алдылар, немеге керек аққа Москва кетекелер, анда немеде бұрқаш керек, онар құрыш, онар құрыш алған еді. Сіз бердіңіз? Ана, бір немен нетмек үшін, анда үкімет немесін өтпек үшін деп айтайдыр, кем білім, берген едік бұрқаш керек, онар құрыш берген едім, мен өзінде берген едім. Сіз яшардыңыз, вот бұл станцияда, яда сон Паркент районында, Паркент районында, ой район такой, балаған район еді, Паркент район Ташкентский облыс. Так вы потом на другое место выселили? А потом я уехал, вышел замуж,
Так вы говорили, Великоалексеевка. Великоалексеевка, да, отсюда в колхоз, оттуда нас дали колхоз, направили колхоз Тельман. Колхоз Тельман, ну, да, помогли вместе с Чалышным Бархасагерчалышным. А потом Паркентский район? Да, сосом Паркентский. Паркентке келді, ана Паркентте, анам Паркентте екен дамен. Айттылар бір ерден, айттылар аналарымыз Паркентте келедер. Келдік Паркентке, сон анам Паркенттен де Халық дайым бар ішімін айттым да дайым деп. Анам қардашы Халық дайым қазанды ұлтыр екен. Епіміз оларға мектіп яздық. Ана олар со, о бізге епімізге сон адрестерін яздық. Анаңыз мұнда яшай, ұлиса бұнттан. Брат там яшай, бряхта яшай, деп бес надрестер бірді. А бізім қызлар өзбекке чықарды? Бірекінен есі шыққан еді. Қызлар шықтылар. Бірден есін білем, екінен есін білем шыққанлар. А сізін... Не, біздің сойларымыздан шыққан. А сіз айтсы, сізден Чырчықте яшайды? Кім? Аттен Чырчықте яшай. А не үшін қайтмайды? Он мында келді, паспорт алды, украинский паспорты бар, 5 жыл мында отырды. Қызы мында Құрманда отыра. Акушер врач неме? Гинеколог. Анда отыра. Но ол бар Чырчықте да орына кетті, барды анда отырды, қалды, анда қалды. Айтыңыз қартана, көйде, енді қайтайық көйге. Көйімізге еңкейін. Барды, Эбанай, өлі. Эбанай барды едлер. Эбанай қартанай немеді. Еді Эбанай қартанай бар екен. Но Эбанайлық еткен мен білмейм. Но біздің ұлы медпунктымызда бірдәне медсестра бар еді. О, акушер көкен, о... Русская она. Сонда она этот не варди, этот бербер усталар. Бербер, сунетчилер или докторлар варди? Докторлар без кое-где докторлар. А этот сизде эвлер насала дианда? Хайда. Ян кое-где. Ян кое. Без на эвлер мы с балабан уеда. Вар кое ничего, без на видим балабан кое ёхтер еда. Біздің пәлше двухэтажын көйе, түбінде құшлақ еді. Колхоз майлыларын кетіріп, құшлағын көйе, біздің азбарымызға кетіріп, қапа елдер. Түтін аранлары бар еді, бізде екі түтін аранлары бар еді. Түтін жимаға кеті еді, түтін жия еді, түтін жүрі еді, түз еді. Яшықта болған шығы, бұл мектепте де мүктепте оқыған мақты болған шығы. Колхозның қойлары бар еді, қойларын кетіріп. Йо, дейім, әвілер бір қатылы, яда екі қатылы. Бір қатылы. Бір қатылы. Бір қатылы. Анда насы одалар бар еді. Одалар. Адылары насы. Білмеймін әзі, өші. Керамет? Кераметтің төпелері, біздің үйіміз керамет еді. Ташылдан, балабан ташылардан яқылған, аж бабам, өз бабам, рәметлі ұбай екен. Шығым болып ішінекен бір бақытарда, жінемеге барған. Одаға кергенде не көрмеген үлкен әде, өзге әрде? Кавиярлар тимерде болға, кемсін кавиярлар тимерсін емесі, дарушкалары бола кеме, поллары неме. Біздің үйімізде тақты еді, пол еді біздің үйіз. Башқаларын үйлерінде неме фақырлы, балшықтан. Біздің көй. Стенкаларды, да, стенкалар яқшыды. Крештен, крештен бұрсанға. Мендер, бар еді сіз? Мендер. Сер. Мендерлер бар еді, сон немелер нешу. Светлер бар еді. Раф. Рафымыз бар еді, рафларымыз. Насыл сауыт? Сауытларымыз, біздің сауытларымыз бар еді. Неме, жай, не қойеді, тұзы қойеді аным рамет. Не? Арнылтым да мұны бұд, не, әрінене. Саан? Саан, саан, саанлар. Бар еді, уақытта ёқтыр дейінде, епсін келіп, мұнда кетіріп сатып, бүгі келді, кенес тұрында сатты, қалып кетті, епсі, қалған, көп шешілерімізді қалды да. Насыл сауыты бар бар бізді? Самағар, шанақ, шүрмекте бар еді іші. Тегірмен, тегірмен бар еді мен бір әне тәлеуін бір сойым келді оға берді тегірменім. Елка, бошқа, қошқалар, машқалар. Бар еді оға? Да, мен аж бабам. Қандаштан?
А это соба, белис, не да? Соба, печка. Печка бізде бір жылқы бар еді. Пачкаларын білмеймін, башқаларында да плиталар бар екен, бізде бір жылқамыз бар еді, біз бір жылқы. Біз фахырды күредік, орта ауыл қалайсың. А, ханда юынур дейміз. Аха, өзіміздің, біздің үйіміздің ішінде бір чертшікі япқанар неме. Не дейді шығар? Молча? Молча, әнәне, молча бар еді. Точно? Именно это слово? Йо, молча, молча, мы сбарили. Именно это слово? Ой, мы знаем из нищенди, ой, мы знаем из нищенди, молча, лар, баба, мари, калар, бурвахта, ведень, я калар. А мам дегил, да? Молча. Молча дегил, кил. Да? Точно? А мам, молча, мы шевели, молча, и кил, да. А на ищенди, юлна, и кил, нера, нам, лар, бурвахла, да. Вори, сон, бзоски, сон, он, на юлмат, лар. А сисхан, да? Бзлы, баня, барит, баня, барит. Байнимыз. Көйде? Өзіміздің денемеміз. Тенеке? Денемеміз бар еді. Слапшан. Слапшан деймін. Слапшан, слапшан. Слапшан, слапшан деймші. Слапшан. Балаван, тогері слапшанымыз бар еді. Оның ішіне жуына едік. Пешка яқып, ақшам деткен соң, яңында ішіне жуына едік көзіміз. Суына. Насыл өтіп? Полотенце на стол. Полотенце, мы сложим, ну да, ну сложим, ну полотенце, ну говори, настоящий полотенце. Средиджек. Я ходил. Средиджек, средиджек, дели, да, средиджек. Юнган, сон средиджек не сун, не метисн, сортишь мы сун, у вас средиджек дели. А наш средиджек, ну говори. Этот нас от мех я парденец. От мех на балабан, брони мелир болад бзде. Не дилер бола, ой, мына. Фурон? Фуронымыз да бар еді, анда ішіне өтмек пішіредік. Анамлар пішіреді өтмекін. Хамыр баса еділер, 8-10 дәне өтмек бір ақта бола еді. Өретіп, басып-басып, хамырды еді пішіредік. Өзіміздің балабан, амбарымыз бар еді. Амбарын ішіне болды, өміз болады, болды өлі. Уақыт, біз орта қаза немелерді сайредік, средняке. Орталық немелерден халықтан еді, орталық халық сай едер бізді. Орта насыл? Орта алық, орта... Орта... Орта алық... Средняк ішітайды, средняк едерді. Бабам да бір вақытлары средняк деп неметезе келдеді. Кулар деп неметезе болғанларды, сон бір Мұртаза деген ақа бөрді партизан, партизан, неме, партийны, фақырлы фақыр еді. Ер күсаба ақшам бізге келіп ашып кеттейді. Өзінде екі баласы бар еді, сон Рамет анамлар оларға аш береді, бабам береді, немені қойып-қойышты дұрбат шығар, ішіне я бол, дай я, ұн я, өтмек береді ма балларым. Өз ашап кеткен сон балларына бересон, сабрайне болғанда бұл Мұртазақы неметкен да. Айда келер, Үсейіновында надо еваку, неметмек керек, не, құлат яқы бермек керек дегенлер дайды екене, сон бұл ұстыпай кеткен. О, бізге бек ядым еді, оң қалдырыңыз, о, адамға пайдасы е, оң деп, оле деп, о, қалдырған бұзын ба, бабам, Рәметіні, олеп қалдырмыз. Насыл бізде милли ашылар бар? Милли ашылармыз, құрабие, сарма бұрма, көбетте, татараш, уфахаш, салма, оле, бантики, бантики, чубердек, хазған, хайға, хайға, неме, хызған, хайғана? Хайғана, емұртадан хайғана қылмайды. Емұртадан хайғанақ кеміз. Емұрталықларымыз байды, хайғанақ пішір-паша пішір едік, пішір-паша едік, хайғанақ яшайдық. А вот тавух бар да, тавух? Тавухларымыз бар еді. Вот он насыл? Хоразлар, хоразлар бар. Йо.
Kekirdeğim değil de kekirdek, kekirdeği. Kekirdek diler işte, kekirdekler. Horozlar var idi, hoçırıp, çırıp yöderler. Şuşa yerler. Evet, habaktan ne yapardın? Habaktan haba burması. Sarma, ana, neymişti, haba burması yapıyorduk. Daha sonra örneğimi, mandalar, maydalar, yumurt nemine beraber, kıymane beraber salaha dedir mi, der, öyle yapıyorduk. Nasıl? Neme? Салаха? Салаха, по-моему, был. Неме, уфа-уфах не те, да? Возьмыз пшири, да, кахомда шурипс. Хыманин харштыры, пшири паша едык олар. Соғанен байнен қалғырып хыймасын. Сон ор неме хабахында кішкене уфа-шашфанин бөліп пширисын. Харштырасын, ана сол хыманин бара бар, соғанен байнен қалғырға, соғанен харасын. Улеша едык. А байылдық? Байылдық. Байылдызың білмейін өле шей. Байылдық. Байылдыз білмеймін. Дува байылдық. Япайларда қабақтан кесе-чеклер, сон джевіз. Джевіз сепсізді құялар, өле де япай. Ады насыл? Біздер өле шын, біздер өле. Сізде ел өте? Біздер оны сары бұрмасын япай, сары бұрма япайдық. Немеде. Хасу по немену пшырып-пшырып, кесек-кесек аша едік өзі хабыне хабахын. Хазанчыны пшырысын, кесек-кесек пшырып аша едік. Бекмез япайды. Бекмезіні немеден япайдылар бізде. Бақчада армықтан бекмез япайды, рахметті бабамлар пшырыдер, он баба, оның қазанары чейтішті да бекмез япайдып, сон ялтаға, ұяқлақ көрбекті еге ал кетіп сатып кереді. Кубрилері бар еді, кубрилі алып кетеділер, ұяққа ялтаға, анда алыштаға керек екен кубрилерінде неметіп, шуалар іші түзетіп, яқшы түзеп неметіп, беріп, өздерін бабам рәметті немесі, екі дәне атарабамыз бар еді, бір сұр енекке еді, бір сұр аба неміз бар еді өзіміздің. Ибраим деген ақайымыз бар еді, неме етеді, араба жеді біздің. А ее ходили одет хызларын хачмаға? Хачма сойларын. Білмейм, не көрі. Сізде ее ходили? Бізде ее хачма қызларын білмейді. Ну, бегенді, мисал үшін, бір қызын? На, бірсін, бір ел алып хачқан, бір ел айтқан. А ана бабасы? Ана бабасы істемеген, но все равно алып хачқан, бір елге өткен алып хачқан. Пич бала? Пич бала? Білмейм, өре япылған шиырын көрі. Пич балалар да болғанда да бек, мама кем білер. А вот варде сізде хатық япарде? Немелер, қошақлар, қошқалар ішіне пенер япалайды. Не, қош? Қошлақ дейді, қошлақ. Недір бұл? Ана шо қошлақтан ойын балалар ішіне хатық япалар бар. Қошлақ. Недір бұл қошлақ? Немеден япаған олар керамет ел, немеден шиден қошлақ дейдер ол. Бардақтан? Бардақ да есте. Бардақ десең не болады? Бардақ. Хошлақ? Хошлақ или бардақ деп жазыңыз. Бочонок. Бочонка да демедер. Оға бізге татарсасын бардақ дейдер, хошлақ дейдер, өре дейдер біздің. Бочонка да дейді, бекім кем өлі өмір мейме қабелді. Шарап ішерді қалық? Қабелдің бек білмейді шарап көп ашымайды. Оле бардақлар бар? Бардақлар кішкене жүре, бардақшылар сізге сұт қойып қатық япайды, бардақ дейдер, қошлақ бардақ. А зейтін ашарды қалық? Зейтін? Зейтін мұна ялтадан алыштадан көрбек үлен алып келедер, біздің яқта зейтін жоқ еді. Зейтін алып келедер, көрбек үлер кетіреді көпсі. Біздің анда сойларымыз бар еді, олар келедер өздерінің арабасын жүзім кетіреділер, зейтін кетіреділер. Инжир. Инжир, ана инжир. Хурма. Хурман білмеймін мына, инжирді, зейтін, жүзім көпсін кетіргенін білемін, хурман. Татылы? Татылы апарды халық? Татылар, но немеден жүзімден де татылы апылайды, чумдан да жүзім апылайды, чум деген ана қызыл шықта, одан да татылы апылайды, өлі апылайдық. О вақытлары холодильник ек еді? А насыл? Біздің сандығымыз бар еді, сандығы жиянам толды, яқ толбыр едіпсін, банкалар үшін толбырып толып қарашып, қоршақлар үшін яқсы толбыр еді, сан, ек түрінің вақытта, ода екен білемін, бұзылмайдырда. Такие дела.
Anday. Siz bir kadar meraklı şeyler bilirsiniz. Maşallah. Bilmiyim hani, endi bilgilerim bağlan. Neni de unutup da bir kupi. Ha, siz bilirsiniz yıldızların adıların. Ne? Var Venera kızım adı var. Venera yıldız diye. Çolpan. Çolpan yıldızı. Yıldızı çolpan yıldızı. Aç karak gözümü gözünüz. Kirdi de yılları yıldızı. O da pisnesi var o. Ha, tan yıldızı. Tan yıldızı parıldak. Hep yürü kalay. Ayrılmakka gönlümde yoktur. Nazlı da leylem dayar. Hani böyle böyle. Maşallah. Aule vardı çomuç yıldızı. Çomuç. Bilmesin. Çomuç önemi şorba pişirgin çomuç yeriz. Çomuç yedir bizde. Şorba boşaltanlar çomuşlar. Kepçeye? Kepçek, o kadar kepçek de yalı boyları kepçek diye kendileri. Biz çomuşu yedik. Öyle yalı boyun pek yapmıyor. Nasıl olacak? Божья коробка. Божья коробка, bilmiyorum. Божья. Öyle Божья var da. Haa. Kırmızı on. Haa, ne mi? Allah babay neymişsin diyor. Allah babay. Nasıl? Allah babay, Allah babay. Allah babay diyedir. Allah babay, Allah babay. Bana kırmızı ufak çıktı. Kaç, kötür kötür bile. Allah babay. Allah babay bocagi ya da nasıl? Allah, bana bocuk diyor. Allah babay sukka önemi stokka içirdi. Bocuk de. Bocuk. Allah babay. Yılan vardı. Yılan var, koşin şafran vardı. Nasıl? Koşin şafran. Nasıl? Koşin şafran diyorlar. Koşin? Koşin şafran. Bu nedir bu? Ana o yaşırsa. Ana o da yaşırsa, yaşırsa. Maşallah, koşin şafran. Koşin şafran, koşin şafran diyorlar. Nasıl? Koşin şafran diyorlar, koşin şafran diyorlar. Koşin şafran. Суларда көп болайын еді ой. Сон дан бір қара бір шеде бар сүреклер, сүреклер болайын. Сүрек қара сүреклер. Әуле барды. Ква, ква. Баха, баха. Я шириса дейер, неге не дейер, йо. Лягушка. Лягушка, лягушка. Лягушкалар бір шеде бар. Ау, бар даны тұк. Çöp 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 kerken şeyler bu. Nasıl? Çırçırna. Çekirtke. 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 Çekirtkeler. Çöp çöp ketedir. Çöp çöp ketedir. А sonra da var miau huş. Miau miau de kuşuran kuşlar bula kereken kimerde bir yerge bir şey bulacak basar bir yüge kelip ula kuşurayken ana son ya ölü çıkayken ya bir şey çıkayken miau kuşlar miau kuşlar diler ula da son var etat gece kuş bilirsiniz sıçan gibi aa bilmiyim bula letuçaya mış letuçaya mış bilmiyim bilmesiniz bizim nasıl kuşlar var bizde adları bilmiyim var bilmiyim kuşlar var torgay Çöçemi torgay bilem. Çöçemi bu torgay toğaynan çetinde. Yuvasın yasağın boğdaynan içinde de bir fıtırkısı var çöçemi torgay. Maşallah. Siz çoğu bilirsiniz. Bir yeşeyim yok. Yaşı bilmeyim ben. Bilmeyim de köp şeyim. Sonra da var. Hartal. Hartallar. Hartal. Balvan balvan hartal. Uçuk uçuk getirir dedirler. Kırgıy. Kırgız. Kırgıyla kırgız. Kırgız diler. Nedir bu? Ana öyle kırgılar var, kuşlarla uşağın şeyler kırgızlar var. Kuşlarla uşağın. Harga. Harga, mamına uçup girilir, hargalar, uçup girilir, hargalar diler. Ava mam. Bilirsiniz mi? Ava mam. Bilmiyorum. Yok. Son adı. Başkalar bilmiyorum. Harılgaç. Ну, harılgaç. Harılgaç. Gögercin. Gögercin var, harılgaç var, köbelek var. Özende var mı balık? Balıkım. Bilmiyorum benim adım. Son var mı dan? Çişe falan edin bu adı. Nasıl açız? Ne dediler bu adı? Kıskaç? Bilmiyorum. А nasıl bizde olacak prişepka? Nasıl adet var mı? Siz yurdunuz şeylerin? Ha, ne sılapçan, sılapçan,
Yo, son kerek asmağa da olar. Yipke asamız da yip kasaydı. Yipke asalgan son kerek. Neyle, anana yerde tıra var. Yine asgan çıkıp, anana yerde anana. Nasıl olacak? Ne? Bu ne? Ara şuna. Şıksı, zöyle bilmemeyde. Tatarçasını tırtan, aytalarına. Ana, bilet bana unuttum da bana, hepsini unuttum. Білем, епшін адылар білем. А лескер білесіне адырмын? Лескер ер қазған, топырақ қазған ер. Лескер, құн еме. Лескер есің башқасында бар. Құра, не дейдер оға? Лескер есің. Ана лескер бір сойда бар. Онда оға, ол лескер ер қазмай, топырақтың алып палпатқан сой. Құрек. Гугум. Гугум. Гугум мүз бар. Челек. Челек, опала. Білесіз челек сөзін? Черек білем, черек хоп. А блякетаж? Блякетаж. Блякеташлар? Не найшы беру. Оле сөзін білмейсіз, бляке? Білмей, білмей. Оле яупақ, тегіз ташлар? Ташлар. Йо? Білмей болан. Мен өле шекерім. Мен, а сіз насыл түркілерін білесіз? Насыл түркілер айтайымсыз, бен не білеймен. От, бойық янкой халқы насыл северде? Маға бұл қарбаба бек чоқ ерларын ерлады бұл бұйық ян көлі. Ескі... Кім? Бұл адам. Ну... Адам, кім адам? В общем-то, Мамут Султанда яшы. Асан? Йоқ, перевалын дұлда. Мустафа бұл. Мустафа? Он бір қозы өлі. Білмейм, бүлсе біледі, да, білмейм, білмейм. Насыл ерларын білесіз? Таң елдізі парылдай, әп үрек ағылай. Айрылымаққа көңілімде ұқтыр, назылда лейләндай ар. Бір алманы болейік, екідің етейік. Екіде қалды бір олса тұрда кетейік. Сабадан олыса тұршанда кетсен, ішіме, яр, ішіме. Седадан олып, тәдішмеден ағын, апрешіме, яр, пешіме. Седадан олып, тәдшіфмадан олар, пешіме, яр, пешіме. Шықытта юксеклерденде бахма, мені ден атешлереде яхма. Сағыяныңа, гүллерде тахма, халхи ичінде намолыма. Yüzümü korusa utanmaz mı? Bu nasıl türkülerini yırladınız siz şimdi? Şimdi ne? Çıkıp yükseklerden bakma. Bu bir türkü. Çıkıp da yükseklerden de bakma. Nene den ateşlere de yok. Kup ne milyon makineri. Son buradan daha hazin ayırın buradan bir şeyden dedim. Ақыздан еқа, часыңда меніден, өлерім айырылманда сеніден. Қашанда қара, ереді кірсейім, оғақытай ралырым сенден. Бүгінде дерісің да, ярында дерісің да, әркі орегенге е, ярында дерсің. Айрылыққа зұлымда дерсің, өлімден ға берің бар ма? Көп ма? Машалла. Бұл насыл сөркен? Шығып, шығып, бақын. Сонда бар. Бірінші керек іште бұл. Да, ай, ерламайдар ұланын емеде маңында. Бұл ғайып олажақты. Ә? Ғайып олажақты.
Ana gana yani yığılmaydı aytpağay. Sor olmaydı. Ben başqa bir şeyim onu bilmeyir. Ya yığılma da hiç yığılmazlar. Aytmaydı. Sonda nasıl var? Dan, eski. Tan yıldızı parıldı. Bunu yığıladın mı? Yığıladım mı? Son. Uskun dağları bilmesiz. Uskun dağlarını bilmiyorum. Masretlik. Hem kuvvetlik. Bilmesiz bunu. Nasıl oradan bilirsiniz? Şunda var, birkaç türkülerim daha var, ben biliyorum en türkülerini. Sivastopol türküsünü biliyorum. O, aydınız. Ben bilmiyorum. Hırbırını cırda sene sene, Germanda cemkide başladı. Halmerlerine bambaların kilit da kereyip şunak yarı taşladı. Bombaların kilit da kereyip şunak yarı taşladı. Pilotkama kedinde başıma çıktım da frontun karşına. Anayım берген зор явығы толды да көзімнің яшына. Анайым берген зор явығы толды да көзімнің яшына. Салық мен қағыз сетяя достым, Елге де белкем де қайтарым. Senin kara kaderini anana nasıl etip aytarım. Senin kara kaderini anana nasıl etip aytarım. İpekten aldığımda men atrizde, atrizden aldığımda men ipekten. Bir yada sevdiğimde yürekten. Kavuşmaklar kısmet olmadı, yaralandım yürekten. Kavuşmaklar kısmet olmadı, yaralandım yürekten. Da kopular var dedim, zaten kopay tüvedim onu. Yok, ayıp nasıl lan? Zaten. Bu ayıp olacak, bir kimse yazmadı bu. Ya? Ya sen yazıp versin, yaz versin. Да, натянем. Больше он не местно. Коплево, коплево, не место. Барон материальный. И в смарке видно нахуй махими либо барон на ней коп. Хахня, так. Ай. Эй, я хамахам иди. Ай. Машаллах, она лёгшая. Она усадили, блин, ковшиера, но да я куйлю. Сайди его да коплю, мэль, да коплю. Секси яши да. Ну, бельки, он чагарай, ахман, да? Бірден еде пике этажа. Артана, айтна садын өзі. Гусейн у вас зера. Найтайм. Ну, айтна, сіз хачын жылда дұрдыңыз? 1922 senesi 17 yılında doğdum. Деревня Büyükyan Köy, Simferopol rayonu. Мрамрын деп айталар онысы. Епті қарсы. Сізді не үшін ордуға алды? Не үшін арға? Мына мен жәнг башымыздан евер 39 сенесі кердім. Ялтада фармтехникумда оқыма кердім. 39 сенесі 40-41. 41 сенесі жәнг башағанда біз енді студенттер нәпайық барайық орт немеге военкоматқа бардық. Біздің добровольный штабге берсіндер немеге жәнгке дедік. Бардық военкоматқа, военкомат атты бізге. Сіздан жарсыз оқымақ керек еді. Сон бір қаз вақыттан сон бектеп-бектеп отырды. Сон айтты. Ну, деді, мұнда Симферополян армия кережек деді. Өзіміздің армия кережек деді Ялтаға. Оларға қошы да доғыры кетіңіз Севастополге кеттетек олар деді. Ана бұзларға қошылық Севастополге кеттік. Севастополге бардық, ана біздің распределили. Поэтому кабинетом мне не медсестра перевязывающим кабинете сперва назначили. А потом брахаш вахтан сон бронепоезд железный ков Черноморского флота города Севастополя Аллар анда хат медсестра анда чалыш. Вот подругам бар еді
Ольга, Русь, хотите, пусть запишет. Ольга Васильевна Доронкина подруга была. Еще не воевали. Нас урушлар кордонус, ахярда. Ахяр Руслан, кем миллион мен зенгтен де барын, русларанда кем миллион нәрселер мен... Біз көрдіңіз бұл? Ну, наз олды. Байы. А, как же, мен бұла... Уруш деген, уруш, байы. А, уруш? Немеде бағымда? Не шо... Ақылыңызға күшін? Мына зенгке... Женьки, я подлажья, большая нет меня, я бы чердык на пою боль, на поле боя, большая жанинлерн перевеска я помога, перевеска я помыс, брсун холос, сунгам, брсун неткин, брсун аяга, брсун перев, не ме я помыс, не ме перелома, вывиха, ушла, ну ранинлерн сон на ячхарамыз, на укрытие. Андан санимелер келе санитарный машиналар, келе санитарный машиналар, мен қойып жібереміз оларын Инкерман деген жерге, анда неме госпиталь болып башып, Инкерманда госпиталь. Чоқ татар бар ақтиярын? А? Чоқ татар бар әде, аскер? Мен білмеймін татарларын, аса көрмедім, бар дейдерім, мен татарларын арасын қошылмадым анда. Аскер? Сайт, анда көп татарскейте. Аскерлер бар? Аскерлер бар еді, көп еді, неменан айтам да, поле бойық. Так вы в оккупацию попали, получается? А потом в оккупацию попала. Мне же, нас опрыняли, сняли с этого, свои, как не военно обязан, крымский татар не обязан служить, не обязан военно служить, обязан. Приказ бердер. Приказ берген соң, мен өлеметтім соң, аптека керін, мен как раз сама фармацевтическая деген. Еді оқиым, тәректе курсында. Фармацевтика аптекада кердім, 27-й аптеке, карабин сараны аптекада оғанда, оқы ішредім. Анда ішреген соң, бір немселер келді, енді немселер бар еді уақытта. Немселер келген соң, бір қаз вақытлардан соң, енді мен үйде ешкім білмей қайда болғаным. Анам, адашларым, ағаларым бар, епсі барлар. Ағам врач, акушер, неме, нервопатолог, Симферопольді медицинский институтын бұдырды. Адын асыл? Усейнов Енвер. Вон там мединститутта, первый випуск у них есть там мединституте. Усейнов Енвер. А там был Баиров Абибулла? Баиров, ну, наверное, Илья, я не знаю их много, но узмагам были мен, Баиров. Сіз Сургунлюк хандан, Сургун хайдан шыз, Симферопольден. Симферопольде, мен Симферопольде тізем бар еді, Симферопольде тізем, яны ултыра едім. Сон саат қатшыларда ақшам үсті, біздің квартирамызға екі дәне русын кетірді. Бұрсы татарқан, татарсам русын білмейміз, Зоя Бабаева бұрсы фамилиясы. Бұрсы да русын білмейім. Сон біз оқызланен екіміз, үшіміз кеттік немеге, киноға кеттік. Кинодан қайтып келдік, кинодан қайтып келген сон. Енді мұнда бізде руслар бар еді да, немеде. Біздің аз барымызда руслар шоф, армия көп, олар анда аш епшірер, аш аярын етер сон, стол бар еді шерттер, стол үстіне анда неме ойнайдар, карта, неме шып ойнап отырар. Сон бір қаш вақыттан сон бір келді, бір адам келді, бас бұзывай дедім, мен үйге барсам, екі дәне солдат кейін. Ана сон деме, вас посылайт әтіп, асылды әтіп, Узбекистан деп айтқаны, йоқ, нәр не әтіп, оле деп айтты ше. Ақты да бөет приказын десе, мұар айталы, президент Верховного Совета, президент неме олар берді приказын, бұр крымсық татар, әтіп, скрыма высылай деп айтты. И сіздің жиде вокзалға? Жиде вокзалға, машиналар келді, машиналар үстіне бір-екі шелер алдық, көп шелер алдық, 15 дақта берді, 15 дақтада не алжасың бағам? Ах, мечте, насыл тарафта яшадыңыз сіздіңді? Насыл тарафта мұнда яшадыңыз? Симферопольден? Мала базарын пият, шынды не красова улицасы. Как? Не красова улицасы. Шынды не красова? Ага, мала базарын пият. И сон сіз ханда түштіңіз? Узбекистанға? Узбекистанға біздің кетірілер неме, Великий Алексеевка станциясына. Бұл насыл область? Ташкентская область. Узбекистан, Ташкентская область. Великий Алексеевка станциясына кетірілер, анда екі афта поездың кеттік. Екі афта кегет. Ну, аш су әне. А кем сізде комендант еді? Комендант бізде бір айда неме. Бірінші
Озеров был. Sonra onu çıkardılar. Ondan sonra Samandar diyen bir adam oldu, Uzbek. А мен мен назначите как десять двор, когда возьму нас барда, кем верки, или кем верки тези. Каждый через десять дней мне берется список берется у меня, что кем бар, кем кету бар, как десять двор мен назначите кир. Комендант. Ну, у вас большие ряд мада халхна комендант. Адам варолер десять. Больницада, мен анда ишедім, больницада, паркинте больницада ишедім. Татарлар көп келділер. Дизентерия, малярия, понос, все. Орха, укол, япарды? Япадырлар, да, епет, япадырлар, олділер, көпсі олділер. Сатёкам біса, ондай білмей, мен өреше, хабирым жоқ, білмей, мен өрешедан. Да, о, ақта мен... Доктор Марки мәде, анда? Докторлары, ай, докторлары, докторлары. Шутлар? Доктасын, докторларын, оларын енді глав, неме, заведіші, немеді, не, Нарбаев, Гулям Нарбаев еді, о заведіші Гурзыров. Сон врачтар бар еді, доктор Усманов бар еді, Ахмедов, Закир Ахмедов бар еді, Закир Николаевич Ахмедов еді. Сіз оле 10 ел режимде, да, олдыңыз? И, все время режимде. И, а Сталин өлгенде сіз ағладыңыз? Анда. Ей, мабе керек еді оңғадар шидерді аппылтыр бізге оға. Не керек мағалыма оға? Ну, сіз это воспитаны же в сталинском сөйті, да? Ну, что я, своя душа моя другая. Воспитаны сен анда. Сталинды. Но мен оқығанда вообще сталинскую стипендию мне давали. Да? Да. Тур Архадаш ерладыңыз? Білеміз он. Тур Архадаш таң атады, кетне керек талімінге. Епімізіні борджымыздар, арбейшін білмеге. Айдың, айдың, айды, душман алдына. Айды бұртыны дүния, инхилабына. Бахар харба. Әлі бар, бірекеде, өкіне, өкіне, өлім пақтарын кеттім, шенде ұмыттым. Комсомолка. Омызында патронтаж бөбін. Әне, оны. Білем, епсін біледі, мен де ұмыттым да, ебалам, мен сөз сөз сөз. Қардана, сіз маға язарсыз бүйік әңкөй дағыларын, адыларын? Дағыларын. Өкенлерін. Шатыр дағы білем анда. Өсімліклерін, адыларын. Айдан білем, мен анда отырдым, маман епсін білмем, мен еу. Сіз балалықтан да олдыңыз? Балалығымдан сон 35-ші сенесі мен бабам өлді. 35-ші сенесі мұнда Симферополь операция яттылар, оны жерлұтқасына. Кровотечение болып, оны жерлес өмір. 35-ші сенесі сон 36-37-ші сенелері. Анна менің Мамысылтан деревні Добрые. Добры көйінде отыр еді. Анда насыл көйлерін адылары бар о тарап? Йолман. Жалман. Жолман? Я да Йолман. Жалман, жалман. Жылма едер. Жалман. Тотайкой. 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 Сон ескі сарай. Бар бір екі көйлер бар. Хамыш хора бар. Мама Султан. Бар бір қаш көйлер. Чауке. Чауке бар. Даже чауке. Аян. Аян. Аян су шыққан жер. Анда бар еді біз язда бір яшықларымызда бар. Тавель. А? Тавель. Тавель бар, тавель дальше туда, тавель, ескі сарай, нет, тавель, тон екі таж, сон, немен, бір көйде бар, аман, не, сон, ескі, бір көйде бар, татар көйуда. Ай, бай, арабым. Шумхай? Шумхай бар, шумхай бар, бізді недалеку, Атмам Султанда недалеку шумхай. Хызылхуба? Хызылхуба бар, дальше. Сауна стартана. А бабам насыл ады? Харпабама ады Гафар еді, Асанов Гафар. Гафар. О, доғма? Доғма Көрбек көйлі. Көрбек. Анам 40 күнлі олғанда, олар бүйкен көға өттілер. Чоқ ярдам еттілер партизанларға. Оларын үйлерінде падалары бар еді. Ақшам партизанлар келеділер, олар өте бітлі. Оларын үйіндіріп, басларын, сашларын алып, өтнерлерін сүріп, ұрбаларын беріп, үйолатта еділер. Сон оға бақып, сервер ағасыны өлдірділер, што олар ярдам етеділер партизанларға. Олар бақып, што бұқ көй чоқ ярдам етте партизанларға, өчін бұқ көйін яқтылар. Әпсілерін күчеріп, бір шевермеділер алмаға, тұқ арабаларына отырып,
Симферополь кеттілер. Қартана, нечен сіз Корбектен бұй Янкойға кеттіңіз? Мен бала еді бала, бала. Білмеймін. Бабасы еді демірші. Анда еще еді демірші еді. Кузнец. А сіздің ауышталы барым сойла? Йо, мен Қартана, Корбекул. Только бұйық Янкой еді. И бабамыз Шкурча. Ахаймады ұстықлеу қарпағалар. Бұйық қана айтыңыз, бұйық Янкой, сіз көрдіңіз насыл яқтылар? Яқтылар? Сәт үште. Бұқа үшінші елді? Ақылба қалмады бағытта. Архиве болады. Еден мәлі, лемсе еркелді. Қапы қақтылар. Тұрғын деділер. Сон айтылар, ахайлар лабатқа алып түсінлер еді. Біздер лемсер хабардар өлде, мұна бе отар түсвейді, атадақла біздерді. Нас сызын, нас қойянғаны, нас... Ауыр айтам да тоғда. Сон бірден машылар келді, қытырып. Біздер сөр атмадылар. Сон келдер, деді, тұрғыз бұдан деді. Малларымызды алдылар, сиырларымызды алдылар, атларымызды алдылар балам. О қадар шейміз оларды, біз етік артымыздан да үйлерімізді яқтылар. Бір күні көрмедік. А сіз қанда түштіңіз сүргінлікте? Паркенттен сон күмішқан. Паркентке түштік сон күмішқан. Сіздің Қорантада адамлар өлді ма сүргінлікте? Е, айтам да. Бірақам декіпті алып кеттілер, қабеті бір үйіқтір. Бірақам адам күнде өтпек үшірі, партизандарға өтпек әкетеміз. Атып өдірдер. Сервер атып. Сервер, 18 әлдейді. Комендантылар біршілер, яқмады? Я бұшы етмейді. Нас ана комендантына не понимаю. Уақыты комендант қайды, жоқайды. Комендантский час, бұл үші. Комендантский час бар еді да? Бар еді. Оны сұрайын. Оны яқпай кеткеді, бізі көге еңқайды. Бабасы өлді. Бабамыз өлді да, күмішқанда. Анна, кімден өлді күмішқанда? Бабамыз өлді. Бабам өлді. Сіз тіліңіз яқшы білесіз? Е? Тілің яқшы білесіз? Яқшы білесіз. Ялғой шығасын? Не. Жүрек жоқ, жүрек жоқ. Тоқта. Сенің яқшы білі бөлі? Ну, яқшы ма кетсе, но Курбек қойшы лафет не? Потому что... Мен ақиярды яқшы айтым. Айда ақияр, давай да ақияр. Сұмпата бейлім. Айтыңыз сөздерін, айтыңыз. Бұны қадар бұшқында болып, ой елдің 18 жасымын. Қатар едім мені ақиядан, қарада деңізден олымаса, атар едім мен өзім анамда бабымда олымаса. Бұл аты насыл бұл? Ақияр түркісі. Ақияр түркісі. Сені, германда зенкеде башылады, бөтін татар өмбедіні, дарымадағынан етелер. Көп басы. Мен оны өзім үйдір. Насыл түркілерін білесіз, да? Занайт қыз біршілерін, әкір білесіз. Найтен де? Адыларын білесіз түркілерін? Насыл білесіз? Ауыштаны білем. Ну, ауыштауы білі, да, насыл білесіз? Сөр, мен әнеме бір қызы едім. Сарағым солдым. Бұ дүниеде бір күні көріп едім. Ағарды да қолды де. Көп бамұртым өлі. Әуле біліс, әм асыретлік, әм құрбеттік. Әм асыретлік, әм... Білем, айтамын. Айты болсаңыз, айтыңыз. Ә, әм сөйген насыл жүрген? Мен әнемен бір қыздан едім. Атылдым, солдым, атылмады, кенде көледім. Атылдым, солдым. Янарсың әнем, янарсың бабым, яндығың жоқ ба? Мені де ғайры алыды мүшкіл, евладың жоқ ма? Сау, сау.
дан белки билесиз. Тон армияга кеткенде балдарга түркү бар. Адли Мен кетерим, кетерим, ишала хайтып келерим. Мен кетерим, кетерим, ишала хайтып келерим. Ишала хайтып келерим, козайдын дуалар япарым. Аханайым, анайым, харты халы бабайым. Аханайым, анайым, харты халы бабайым. Оғылым солдат кетті деп, үйайлан Пилайлер, оглом солдат кетеде, уйлянеб илайлер, мен кетерим, кетерим, ишаллах айтып келерим, мен кетерим, кетерим, ишаллах айтып келерим, ишаллах айтып кегесон, козайдын дуалар деп барым, ишаллах айтып кегесон, козайдын дуалар деп барым. Бу алтачы хайын төпесе жоксу? Алтачы хайын төпесе. Хоралан гана алай. Мен бір қарып етімін деп, хорламаңыз алай. Болды ба? Шерлерін язмайсыз? Өзіңіз сұрағаныңыз өлді де, оға өзіңіз яздыңыз да? Абдырыштаға. Оны айтыңыз? Шерін, яда, түркі. Бір қардашым өлді меді. Әділі шөлі? Август айына той етем деп әзірләндім даңарайым. Август айына той етем деп әзірләндім даңарайым. Той түгін етіп болалымадым, отыба тойым әңетелім. Той түгін етіп болалымадым, одым ба тойым етелер. Үйім алдына кешмейіп тұрдым, салқында сулар итмеге. Салқында сулар ит алымадым, олым бада юдлар болам. Бұқардастығым? Той текеде өлдірді. Кастел тарафта, ё? Қанда өлдірді? Не, күміш қанда. Чирчик. Не, түрі? Чирчик тәшкейді. Қартана, сіз білмесіз, көрбектен бағылы, яда бір дағынен бағылы бір өлі әфсанелер айтырды? Олан білмейді. Мен балайыз бақты. Менде бір бар, Харбаба, мен таптым бұйық янкой көйінде. Кім о? Ошымды добрая бар да, о тарафта яшы. Добрегем? А сіз насыл тарафта шымды яшайсыз? Добр 1, 2, 3, это добрый яшы. Да? Ну, ән сонки добрый. Учим, одан. Оданда бір Харбаба бар, бұйық янкой өлі. Немедр. Мустафа. Адынён? Адын шынды. Адын сынчы? Мустафа. Белки. Олар хардашла. Хардашла? Омаға айты. Үнчей баласы. Бұйыққа янкойын дағыларын, адылары, білмем өлі, жерелерін әпсін айты ма? Адын фынды қоп еді. Сіз насыл халық? Анда бұйық янкой. Бұл ноғайлық? Яда... Яда насыл? Құрбек өлі. Йо, мен білейм, ама бұйық янкой адамлары, олар насыл сайла? Яшы еді. Это джанкой ноғай. Разные вещи. Джанкой – это степ. Ну, татлар деген, да? Ну, ближе к татлар. Скорее всего, сіз... Анаңыз... Анам татеді. Анаңыз татлыла дедеді. Сіз білесіз өсімліклерін адыларын? Білмейм. Лапата, драндафил, чеченья. Білмейм. Не, білмейс, не он лапата татарчы? Лапата, лапата. Это лопух, он свищает. Горбек тебе не видит, да? Нет. Тезешка рамбетли снова. Яхша. Саунас хардана. Ташкентте. Айтнес, бу харданы ады Гахарова сайде, ама бабасын ады.
Бухар, анама ады Гафарова сайды. Гафарова сайды. Харпапама ады фамилия Асанов Гафар. Битама Асанова Ширзаде. Уларда балар бар еды. Муслиме, Сервер, Абдрешит, сайды мен анам. И Сиран. Сизде Корбек тарафтан варам, сойлар? Йо, улар еп солдылер, йо. Кызым, вообще джентен сон, только анамы тезе су, аптесу халды, только тезе раметли. Ода 9 бала еды, бізде башқа қардаш йо. Епсілер олдылер. И баба тарафтан, только бір-екі, бір-екі мен сіздің тарафтан тек чоқ қардыларым білі. Хайсы тарафтан? Бұйық ұлан ба, ұлы шыпкет аға, Корбек көлі. Хайсы тарафын айтасыз? Добрый день. Сіз анда ясыз? Біз анда яшамайды, біз фонтанда яшаймыз. Ухардана яшаймыз? О, яшайды, сіншік яшамайды. Просто анда... Екі көзілде... Анда пек чоқ бар? Бар, оды қатнашалар олар. Қатнашалар олар. Айды, сау.